ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana. Tē ʻite ra ia tātou i teie mahana, mea vitiviti i te hora, vitiviti atoʻa te tau, e ʻua tae ia tātou i roto i te toru o te mahana o teie hepetoma, tā tātou ia e hinaʻaro nei i te haʻamāuruuru faʻahou ā i tō tātou Atua, te Atua tei hōroʻa mai ia tātou i te tahi taʻoto maitaʻi, e hau roa atu i te poʻipoʻi ʻāpī, ʻua fāriʻi tātou i te tahi fānaʻoraʻa maitaʻi. ʻOia hoʻi te parau ia o tō tātou aho, tā tātou e huti nei i teie mahana, nō reira, māuruuru faʻahou ā i te Atua, te tahi ia mahana ʻāpī, e māuruuru faʻahou ā i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa ia nā roto i teie rāveʻa haʻapurororaʻa tā tātou, o te reo o te tiʻaturiraʻa, nō reira, mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa rauti-faʻahou-hia mai i tō ʻoutou mau tāvini, ʻoia hoʻi, tō tātou ia taeaʻe Turuma, tae noa atu i tō tātou taeaʻe ia Tioti Voiho nei, mātou ia te rauti nō tātou i teie poʻipoʻi i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, tē hinaʻaro nei, nā niʻa hoʻi tō mātou ʻoa ʻāmui e faʻatae ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e te mau vāhi atoʻa tauʻahia e teie faʻanahoraʻa nā tātou, ʻa faʻaroʻo noa mai ai ʻoutou i teie faʻanahoraʻa nā tātou, mau taeaʻe, mau taeaʻe here, ʻia ora na ʻāmui tātou, e māuruuru faʻahou ā i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana, nā roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. Faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, nehenehe roa tātou e niuniu roa mai i niʻa i teie nūmera, nō te hōroʻaraʻa mai i te tahi mau manaʻo patu ānei tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā te tahi mau uiraʻa o tā ʻoutou e nehenehe e ui mai, e riro ia tātou e nehenehe e tāuʻa ia i te parau a te Atua, e ʻia nehenehe te Atua ʻia parahi mai i roto ia tātou, i roto i teie ʻāparauraʻa i tāna ra parau, e ʻere ānei, nō reira, tā tātou atoʻa e hinaʻaro atoʻa nei e faʻatae i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi nō rātou hoʻi rā, i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, tā tātou e parau nei, tā Tutu, ʻo ʻai faʻaʻā nei, nō Tania, mau tuahine, mau taeaʻe, ʻoutou i parahi ra, faʻaroʻo mai ai tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia ora na, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. E rātou atoʻa i roto i te mau fare maʻi atoʻa e vai nei i Pōrīnetia farāni nei, nō reira tā tātou atoʻa e hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo, e haʻamanaʻo ia rātou i teie poʻipoʻi, mai te peu tē faʻaroʻo atoʻa mai nei rā ʻoutou i teie faʻanahoraʻa tā tātou, hoa here mā, ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana ʻāpī. E ʻua ʻite au e hora 10 i teie nei, e hōʻē hora haere atu ai tātou i roto i terā 11 i teie mahana, tāʻu maʻa i teie mahana, nā ʻō mai ra tōʻu hoa iāʻu e lentilles tā māua i teie mahana i te maiʻa. Mea maitaʻi te reira maʻa, e te tahi maʻa tāpū ʻuru atu i pīhaʻi iho, māua e hoʻi te faʻahiahia ē, nō reira, mai te peu ē tē tunu ra ʻoutou i tā ʻoutou maʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia maitaʻi tā ʻoutou faʻaineineraʻa i tā tātou mau maʻa, nō teie nei mahana. Te vāhi faʻahiahia rā nō tātou i teie mahana, teie ia maʻa vārua tā tātou e ʻānoʻi i roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, nāna e faʻaitoito ia tātou, nāna e hōroʻa mai te ʻāminamina i roto i te parau tā tātou e ʻamu i teie mahana, ʻoia hoʻi te maʻa vārua e faʻatupu ia tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Nō reira, ʻo Tāvita e parau ē, e rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama nō tōʻu mau haereʻa, e te parau ra ē, ʻua riro te parau a te Atua mai te manu meri ra, ʻaore rā e hau atu i te manu meri i te monamona, ʻia hopu tātou i roto i te parau a te Atua, ʻia hōroʻa mai te mana o te Vārua Maitaʻi ia tātou i te aho, e nehenehe tātou e ʻite i te neheneheraʻa o te parau a te Atua nō tātou, e arataʻiraʻa hoʻi nō tātou i te roaraʻa o teie nei mahana, e hau roa atu i roto i te roaraʻa o tō tātou oraraʻa. Mau taeaʻe, mau tuahine, terā mai ia te tahi mau manaʻo riʻi mātāmua nō tātou i teie poʻipoʻi, e ʻua ʻite au ē te mau taime, ʻua ʻahu nei tā tātou ʻuru, mea ʻamu te ʻuru, mea ʻahu roa tā tātou mau ʻuru, ʻaita atu ai, e faʻaea tātou e ʻamu te mau faraoa hōpue ānei, ʻamu tātou i te māʻa hotu, mea maitaʻi roa tā tātou mau māʻa hotu, nō te tautururaʻa hoʻi i tō tātou oraraʻa i te pae vārua. E ʻua ʻite atoʻa vau ē, ʻia haere atu ʻoutou nā te pae nō Hitiʻa o te rā, mahina mā haere atu, ʻaita, ʻua puʻe noa te vī i niʻa i te ʻauraʻa māʻa, nō reira ē, ʻua topa, ʻua tae tō hoa paha i te taime ʻahu nei rā vī, māuruuru maitaʻi i te Atua nō terā mau maitaʻi, ʻei tauturu faʻahou raʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, e nā te Atua e haʻamaitaʻi i tō tātou fenua, tō tātou mau ʻī atoʻa. E tē vai ra rā te tahi parau peʻapeʻa tāʻu i faʻaroʻo iho nei, i nā pō iho nei, i te fenua nō Pōpora, i ʻiri mai maoro iho nei, ʻua tupu ia te tahi ʻati nō roto mai i te moana, ʻoia hoʻi te pohepoheraʻa i te iʻa. E tē faʻaroʻo ra vau i teie mahana ē, i roto i te tahi ana e vai ra i Pōpora, i Nunuʻe, ʻaore rā i te taʻo ʻāhau i te hiri a terā mataʻeinaʻa, mea rahi te mau manu o tē pohepohe atoʻa i roto i terā ana, e, ara, tē parauhia ra te reira ʻohipa e tupu ai, e mai teie huru i roto i te fenua nō Pōpora, te mau manu tē pohepohe, ʻua topa i roto i te ana, e tē ʻimihia ra e aha rā te tumu o te reira mau fifi. ʻAita atu e hoa ia e rāveʻa tāʻu e manaʻo nei, teie e hoa ia tauiraʻa o te parau nō te reva, e ʻere ānei, te tauiraʻa ia te parau o te reva, e te veʻaveʻaraʻa, te ahuraʻa o tō tātou fenua, e nā te reira atoʻa e faʻatupu i te tahi mau fifi i roto i te oraraʻa o te taʻata, nā roto i tā te nātura e faʻatupu nei. Nō reira, tē ani ra ia tātou, tē tāparu ra ia tātou e faʻaroʻo mai nei, e au atoʻa ia tātou ʻia faʻatura i te nātura tā te Atua e poiete, ʻia atoʻa tātou e faʻaruʻe hānoa i tā tātou mau pahu nā roto i te ʻānāvai pape, ʻa riro te reira e haʻafifiraʻa i te oraraʻa o te huiraʻatira, e te mau faʻanahoraʻa ʻūraina tā tātou e parau ra te plastique, ʻeiaha atoʻa tātou e faʻaruʻe hānoa, tāmata atoʻa tātou e faʻatura i te parau o te nātura o tā te Atua i hōroʻa mai, tauturu ra hoa ia tātou te taʻata i roto i te parau o tō tātou oraraʻa terā. E nā mua tātou e haere i roto i tā tātou parau, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou tā tātou nūmera niuniu, mai te ʻore atoʻa e haʻamoʻe, ʻo rātou e mātaʻitaʻi mai ra nā roto i tā tātou faʻanahoraʻa o te Facebook, nō te mea ʻua ʻite au ē, mea rahi atoʻa rātou e mātaʻitaʻi mai i tā tātou faʻanahoraʻa, e ʻua haere roa i terā mau fenua ʻē atu i tō tātou, nō reira tā tātou atoʻa e hinaʻaro ra e faʻatae maitaʻi i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi ia rātou, tō tāua hoa rā nūnaʻa tei faʻaea i terā mau fenua ātea tō tātou, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou, tē mātaʻitaʻi mai ra ʻoutou, ʻua nā mau taeaʻe mau tuahine, ʻia ora na paʻi ia tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. I te vāhi ʻoutou e pārahi e haʻanoa ai tā ʻoutou mau ʻohipa i terā mau fenua ātea, nā te Atua ʻoutou e haʻamaitaʻi e tauturu i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Nō reira e faʻaoti vau i tō tātou pure, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te ao ra, māuruuru faʻahou ā nō teie fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai i tā ʻoe mau tamariʻi, ʻia nehenehe mātou ʻia tomo i roto i tā ʻoe parau, ʻia nehenehe mātou ʻia hopu i roto i tā ʻoe parau, e tē hinaʻaro nei mātou e faʻahaʻehaʻa ia mātou i roto i te ʻiteraʻa, i roto ia mātou iho mea ʻere mātou i te ʻite i te māramarama i tā ʻoe parau. Tē hinaʻaro nei rā mātou i te Atua i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia ē tō mātou ʻorometua nāna e haʻamāramarama mātou i teie parau nā ʻoe te Atua, e ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite i tō ʻoe hinaʻaro. Nō reira e tō mātou Fatu, ʻia mau ʻoe ia mātou i teie hora, i roto i tō ʻoe ʻapu rima, e ʻia riro tō mātou ʻāʻau nō ʻoe i teie hora, i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. Terā, mau taeaʻe mau tuahine, tē hinaʻaro nei au e pāhono i te tahi niuniu atoʻa tei niuniuhia mai inanahi nei, terā rā niuniu, ʻaita nā roto, ʻaita paʻi e nā roto i te ʻāparauraʻa, ʻua niuniu noa mai ʻōna nō te tahi aniraʻa, terā paʻi ia taʻo parau e Tarataio, Chaldéen, e aha paʻi te auraʻa o teie parau. ʻIa parau anaʻe te parau nō te mau Tarataio, e mau taʻata teie, mau taʻata teie ʻo tē ora ra i roto i te fenua nō Mesopotamia. Mesopotamia, e ʻere ʻōna te mea ātea roa i Papuronia, e parau paʻi tātou e tuhaʻa hoa te reira e orahia ra e Papuronia. E mau taʻata rā te reira ʻo tē ora i roto i teie tuhaʻa ʻoire, e ʻo tē parauhia te mau Tarataio. Te vāhi taʻa ʻē ra i roto ia rātou, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te tumu i pāpaʻi ʻo Taniera i teie parau, e aha mau rā tō rātou mau tiʻaraʻa, te mau Tarataio, e parauhia paʻi rātou e mau feiā māramarama, ce sont des savants, mau feiā ʻite, te paʻari i te mau faʻanahoraʻa tā te ariʻi e hinaʻaro ra nō rātou, i roto atoʻa i te parau tō rātou oraraʻa, faʻarirohia rātou e mau feiā māramarama, mau feiā māramarama, mau feiā ʻite, mau feiā e tē vai ra terā paʻari i roto ia rātou, e te vāhi fifi ra, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, nō teie hepetoma tā tātou i ʻōmua mai, i roto i te aniraʻa, i roto paʻi i te aniraʻa tā te ariʻi i ani na, i roto i te ʻīrava 3, tāʻu ia hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, i roto i te taʻoto tā te ariʻi i taʻoto, ʻua ahoaho tōna vārua, e ʻua moʻehia iāna i taua taʻoto ra, ʻua tītau ʻoia i te mau Tarataio, e te mau feiā paʻari, te mau tohutohu ʻia haere mai, nō te tātararaʻa hoʻi ia i mua i te ariʻi, i te mea ʻo tā te ariʻi e hinaʻaro ra, e ʻite ra tātou ē, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 10, te pāhonoraʻa teie mau taʻata i niʻa iho i te ariʻi, ʻia au tā te ariʻi ʻo Nepukaneta i ani ia rātou, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Taniera i te pene 2. Mau taeaʻe mau tuahine, rave mai ʻoutou i tā ʻoutou Pīpīria, taiʻo ʻāmui anaʻe tātou i tā tātou parau, Taniera i te pene 2 ʻīrava 10, teie te pāhonoraʻa a te Tarataio i mua i te ariʻi. ʻUa parau mai ra te mau Tarataio i te ariʻi, nā ʻō mai ra: ʻAore roa ïa e taʻata o te ao nei e tiʻa ʻia faʻaʻite atu i te ariʻi i teie nei parau, tē taʻa ra ia tātou i te ʻere e vai ra, parau noa ai rātou e mau feiā ʻite, mau feiā māramarama rātou, e i roto i te hinaʻaro o te Atua, o te ariʻi, ʻaita rātou e nehenehe e pāhono. Tōna auraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, te taʻata, e ʻōtiʻa tō te taʻata i roto i tōna ʻite, roto i tōna paʻari, e roto atoʻa i tāna mau rāveʻa, e ʻōtiʻa anaʻe tō tātou. Terā rā Atua tei poiete ia tātou, terā ïa Atua tā tātou i parau ra inanahi nei, Elohim, te Atua o te mau atua, e Atua poiete, tē vai ra te paʻari i roto iāna, nō te mea nāna i poiete i te mau mea atoʻa. E ʻū nei, tē tāʻotiʻahia ra tō rātou ʻite i mua i te aniraʻa a te ariʻi, nō teie taʻoto tāna i moʻe, e ʻia tātara atoʻa mai rātou i teie taʻoto, e ʻia taiʻo faʻahou ā tātou i teie ʻīrava, tē nā ʻō ra ē, ʻaore roa ïa e taʻata o te ao nei e tiʻa ʻia faʻaʻite i te ariʻi i teie nei parau. ʻAore roa hoʻi e ariʻi, ʻaore roa e tāvana, ʻaore roa e taʻata mana, e ui i te parau mai i tēnā na te huru, i te mau taʻata paʻari, e te mau hiʻo, e te mau Tarataio. Tē taʻa ra ia tātou ē, te ʻere e vai ra i roto. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 16, ʻia au hoʻi paʻi ia te piʻiraʻa faʻataehia e te ariʻi, ʻia taparahi haʻapohe-roa-hia terā mau taʻata, ʻo vai terā mau taʻata, teie ïa mau taʻata tā tātou e parau nei, te mau Tarataio, te mau hiʻohiʻo, te mau tahuʻa, faʻaoti te ariʻi e haʻamau tō rātou parau i te vāhi peʻapeʻa ra, i roto i teie tāʻuaraʻa parau rātou i te ariʻi, ʻaita paʻi ʻo Taniera e tōna mau hoa i roto. Tō Taniera faʻaroʻoraʻa i teie parau, ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava 16, ʻua faʻaʻite atu ra ʻo Ariota ia Taniera i taua parau ra. ʻUa haere atu ra ʻo Taniera, ʻua parau atu ra i te ariʻi, ʻia tuʻu noa mai ʻoia i te tahi māʻa taime iti, e nāna e faʻaʻite atu i te ariʻi i taua taʻoto e tōna ra auraʻa. E tē taʻa ra ia tātou ē, i roto i teie aniraʻa, ʻua fāriʻi mai te ariʻi i te aniraʻa a Taniera. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 19, i roto i te aniraʻa a Taniera i ani fāriʻihia mai te ariʻi, ʻua fārerei ʻōna i tōna ʻutuāfare, parau paʻi tātou tōna mau taeaʻe, terā ïa mau taeaʻe ʻo tei mataʻu i te Atua, terā ïa Atua tā Taniera e tiʻaturi. Haʻaputuputu mai rātou i te vāhi hōʻē, ʻua haʻamata atu ra rātou i te pure i te Atua. Tā tātou e parau iho nei inanahi nei, e te pure mātāmua tei faʻataehia e Taniera i te Atua, terā ïa pure tāparuraʻa, une prière de supplication, te aniraʻa ïa i te Atua ʻia tauturu mai ia rātou i roto i teie fifi tā rātou e fārerei nei, nō te mea ʻia ʻore e pāhonohia te hinaʻaro o te ariʻi, e pohe ïa tō muri. Tōna auraʻa teie ʻo Taniera e tūruʻi nei i niʻa i te aroha o te Atua, ʻia nehenehe te Atua ʻia pāhono mai. E ʻua ʻite mai tātou i muri mai, i roto i te ʻīrava 19, e aha te ʻohipa ʻo tei ʻite, ʻaita atoʻa te Atua e vaiiho hōʻē hepetoma ʻaore rā hōʻē ʻāvaʻe i pāhono mai ai ʻoia ia Taniera, ʻaita, i te reira noa ʻāruʻi, te reira noa pō, i tōna taʻotoʻotoraʻa, e reira tō te Atua hōroʻaraʻa mai i te aniraʻa o tā Taniera i faʻatae i te Atua, ʻoia hoʻi ïa te pāhonoraʻa ïa i te hinaʻaro o te ariʻi. E tē taʻa ra ia tātou ē tō Taniera ʻiteraʻa, ʻua pāhono mai te Atua i tāna aniraʻa, e faʻatae faʻahou atu ra Taniera i te hōʻē pure, e parau paʻi tātou i te haʻamaitaʻi, i te faʻateitei i te Atua, une prière d'action et de grâce et de louange, e tō Taniera ïa faʻateiteiraʻa ïa i te Atua, nō te mea, ʻo te Atua tei pāhono mai i tāna aniraʻa. E ʻia hoʻi nei tātou i roto i te ʻīrava 20, ʻīrava 20, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua parau atu ra Taniera, nā ʻō atu ra, ʻia haʻamaitaʻihia tō te Atua ra iʻoa e a muri noa atu, ʻo tē ʻite hoʻi e te pūai, tei iāna ra, tē taʻa ra ia tātou ē terā Atua mana hope, terā Atua pūai, terā ïa Atua transcendant, le Dieu transcendant, tōna auraʻa terā Atua pūai hope, mana hope, ʻaita tōna e ʻōtiʻa, ʻoia hoʻi te Atua ïa tā Taniera e tiʻaturi. E ʻia hoʻi mai tātou i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine, i reira ïa tātou e tuatāpapa i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi. Tā tātou nau ʻīrava tei manaʻohia mai e tuatāpaparaʻa nā tātou i teie poʻipoʻi. E taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 24, e mōtī atu i te ʻīrava 36, e reira tātou e hinaʻaro e ʻite ai i te hinaʻaro o tō tātou Atua. E ʻere ānei, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, ʻaita e manihini roa ia tātou, e taiʻo ʻāmui anaʻe tātou i tā tātou ʻīrava. Taniera i te pene 2, ʻīrava 24. Haere atu ra ʻo Taniera i roto ia Ariota ra, tei haʻapaʻohia e te ariʻi ei taparahi i te mau taʻata paʻari i Papuronia ra, haere atu ra ʻoia ʻua nā ʻō atu ra iāna: E aha e taparahi i te mau taʻata paʻari i Papuronia? ʻO vau tā ʻoe e arataʻi i mua i te aro o te ariʻi ra, e nāʻu e faʻaʻite, e nāʻu e faʻaʻite atu i te ariʻi i tōna taʻoto e te auraʻa atoʻa ra. ʻUa arataʻi ʻetaʻeta atu ra ʻo Ariota ia Taniera i mua i te aro o te ariʻi ra, e ʻua nā ʻō atu ra iāna: ʻUa ʻite iāʻu i te hōʻē taʻata nō te mau titi nō Iuta ra, e nāna e faʻaʻite i te ariʻi i tōna taʻoto e te auraʻa atoʻa ra. ʻĪrava 26, ʻua parau mai ra te ariʻi ia Taniera, ʻo Peretatara te iʻoa. Nā ʻō mai ra, e tiʻa ānei iā ʻoe ʻia faʻaʻite mai iāʻu i te taʻoto i ʻite ai iāʻu nei, e te faʻaauraʻa atoʻa? ʻUa parau atu ra ʻo Taniera i te ariʻi, nā ʻō atu ra, taua parau i moʻe ra tā te ariʻi i ui, e ʻore te mau taʻata paʻari, e te mau tohutohu, e te mau hiʻo, e te mau taʻata peu paʻari, e tiʻa ʻia faʻaʻite i te ariʻi. ʻĪrava 28. E Atua tō te raʻi ʻo tē faʻaʻite mai i te parau moʻe, ʻo tē faʻaʻite mai ia i te ariʻi ra ia Nepukaneta, i te mau mea ra, i te mau mea e tupu i te mau mahana hopeʻa ra, e te taʻoto nā ʻoe ra, e te riʻa o tō upoʻo i niʻa i tō roʻi ra, ʻo teie nei ïa. ʻĪrava 29, ʻo ʻoe rā, e te ariʻi, tē tupu tō ʻoe manaʻo i niʻa i tō roʻi na, i te mau mea e tupu e a muri noa atu. E ʻo tē faʻaʻite mai i te parau ʻaro ra, e ʻua faʻaʻite ia iā ʻoe i te mau parau e tupu e a muri noa atu. ʻĀreʻa ʻo vau nei, ʻaore teie nei parau ʻaro i faʻaʻitehia mai iāʻu nei, nō te mea tē rahi nei tōʻu paʻari i tō te taʻata atoʻa e ora nei. ʻIa faʻaʻitehia rā te auraʻa i te ariʻi, ʻia ʻite hoʻi ʻoe i tō ʻoe manaʻo i roto i tō ʻoe ʻāʻau na. Tē ʻite ra ʻoe e te ariʻi ē, inaha, te hōʻē tiʻi rahi, e ʻo taua tiʻi rahi ra hoʻi e te ʻanaʻana, ʻua tiʻa mai ra ia i mua i te aro, e mea riʻariʻa hoʻi te huru. Te upoʻo o taua tiʻi nei, e ʻauro maitaʻi ia, e te ʻōuma o nā rima, e ʻārio ia, e te ʻōpū, e te hūmaha, e veo ia, e nā ʻāvae ra, e ʻāuri ia, e taupoʻe ra, e ʻāuri te tahi pae, e ʻāraia hoʻi te tahi pae. Tē hiʻo noa ra ʻoe e ʻoʻotihia mai te hōʻē ʻōfaʻi ʻaita ra e rima. ʻUa tiaʻi atura taua ʻōfaʻi ra i taua tiʻi ra i te ʻāvae ʻāuri e te ʻāraia, e parari roa aʻera. Parari atoʻa atura te ʻāuri, te ʻāraia, te veo, te ʻārio, te ʻauro, e riro atura mai te ota i te mau vāhi pāpaʻi ʻahune ra, pūheu ʻē atura i te mataʻi, e ʻaita atura e vairaʻa. Riro atura taua ʻōfaʻi i tiaʻi i taua tiʻi ra, e mouʻa rahi, e faʻaʻī roa aʻera i tō te ao atoʻa nei. ʻĪrava 36, ʻo taua taʻoto ra ia, e nā mātou e faʻaʻite noa atu i te ariʻi i te faʻaauraʻa o taua taʻoto ra. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou taiʻoraʻa nehenehe roa, tā te Atua e hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia tātou. I teie nei, e tomo ia tātou i teie nei i roto i te parau tā tātou i taiʻo iho nei. E tē taʻa ra ia tātou, mea faʻahiahia mau ā tā tātou parau, ā, mea faʻahiahia, mea nehenehe maitaʻi tā tātou parau. Hoʻi faʻahou mai ā tātou i roto i te ʻīrava mātāmua tā tātou i taiʻo iho nei i teie taime, ā, terā parau ē, haere atura ʻo Taniera i roto ia Ariota. Ariota tā tātou e parau ē te teuteu teie o te ariʻi ʻo Nepukaneta, nāna i hōroʻa i te faʻaue ia Ariota ʻia haʻamau teie mau taʻata. E ʻua haere Taniera, muri mai tō te Atua hōroʻaraʻa i te ʻite, i te paʻari i roto ia Taniera i teie ʻōrama tei ʻitehia e te ariʻi, ʻo tei moʻehia e te ariʻi, e muri mai, ananahi tātou e tātara ai te auraʻa mau i teie ʻōrama o tā te Atua i hōroʻa. Arataʻi ihora, haere atura ʻo Taniera e fārerei, i te ʻīrava 25, tē parau ra ē, ʻua arataʻihia atura ʻo Taniera, ʻua arataʻi atura ʻo Ariota ia Taniera i mua i te aro o te ariʻi. E ʻua nā ʻō atu ra iāna, ʻua ʻitehia iāʻu te hōʻē taʻata, nō te mau tītī nō Iuta ra, e nāna e faʻaʻite i te ariʻi i tōna taʻoto, e te auraʻa atoʻa. Tē taʻa ra ia tātou ē, tē haʻapāpū ra ʻo Ariota i te ariʻi ē, te ariʻi, ʻua ʻitehia te tahi taʻata, nō te pāhonoraʻa ia i tā ʻoe uiraʻa, tei hea uiraʻa. Terā ia i roto i te ʻīrava 13, e ʻere ānei, tōna ia tītauraʻa ia teie mau Tarataio, ʻia tātara mai tōna hinaʻaro, e teie taime, māuruuru Taniera teie i mua i te ariʻi, e vāhi faʻahiahia i roto i te ʻīrava 26. Nā ʻō ra paʻi, ʻua parau mai ra te ariʻi ia Taniera, ʻo Peretatara te iʻoa. ʻĀ, nō te mea te reira te iʻoa i hōroʻahia i roto ia Taniera mā, nō te mea taeraʻa o Taniera mai i Papuronia, te ʻohipa mātāmua tei ravehia, ʻua tauihia tā rātou mau peu, ʻua haʻapiʻihia te peu a Papuronia, e ʻua taui atoʻahia tō rātou iʻoa. Te iʻoa rā o Taniera, terā hoʻi ia, tei piʻihia e te ariʻi ʻo Peretatara. Nā ʻō mai ra, e tiʻa ānei iā ʻoe ʻia faʻaʻite mai iāʻu i te taʻoto e ʻite iāʻu nei, e te faʻaauraʻa atoʻa? Terā. Nehenehe ānei ʻoe, Taniera, Peretatara, e hōroʻa mai i te reira parau? Te pāhonoraʻa i te ʻīrava 27, parau atu ra Taniera i te ariʻi, nā ʻō atu ra, taua parau i moʻe ra tā ʻoe, tā te ariʻi i ui, e ʻore roa te mau taʻata paʻari, te mau tahutahu, te mau hiʻo, te mau taʻata peu paʻari, e tiʻa ʻia faʻaʻite i te ariʻi. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, hōroʻa paʻi te Atua i terā ʻite, i terā paʻari i roto ia Taniera. I ʻō nei, teie ʻo Taniera, ʻaita paʻi Taniera e parau ʻoia. Tē vai ra terā ʻite i roto iāʻu, nāʻu i tātara i te, nāʻu, tē haere mai ra vau e faʻaʻite, nōʻu terā ʻite, nāʻu hoʻi i ʻimi i te mau rāveʻa, ʻaita. Tē haʻapāpū ra ʻo Taniera, terā mau taʻata tā ʻoe e parau ra, ʻo vau atoʻa i roto, e ʻite e tiʻa ia mātou, ʻia tātara atu i tō ʻoe hinaʻaro. Tē taʻa ra ia tātou, ʻaita paʻi ʻo Taniera i faʻateitei iāna. ʻAita paʻi Taniera e hinaʻaro e pāhono te mea ʻo te hinaʻaro te ariʻi, e nehenehe ia te ariʻi e haʻamaitaʻi mai iāʻu, e fānaʻo ia tōʻu. E taʻa ra ia tātou, ʻaita. Tē taʻa ra ia tātou i te ʻāʻau o Taniera, terā ʻāʻau haʻehaʻa o Taniera, ʻaita paʻi ʻōna i faʻatiatia iāna, ʻaita ʻōna i faʻateitei iāna. ʻAita, au contraire, e ʻite ra tātou i ʻō nei ē ʻua tuʻu Taniera atoʻa iāna i roto i terā mau taʻata paʻari e parauhia ra, e faʻaauhia ra, e mau feiā ʻite, e ʻōna atoʻa tō roto. E tē parau ra Taniera, e ʻita roa atu i te tahi taʻata, nehenehe e te ariʻi, ʻia ʻite mai ʻoe, e pāhono i tā ʻoe uiraʻa. E te ʻīrava 28, e reira tō Taniera faʻateiteiraʻa i te iʻoa o te Atua. I tēnā ʻōraʻa ē, terā rā e te ariʻi. Te Atua tei te raʻi, tē faʻaʻite mai i te parau moʻe. Terā, tē parau ra ʻo Taniera, terā parau tāʻu e parau atu iā ʻoe i teie taime nō tā ʻoe aniraʻa, e ʻere nāʻu, nā terā rā Atua tāʻu e tiʻaturi ra. Terā Atua teitei aʻe i tō ʻoe mau atua, e te ariʻi Nepukaneta. ʻAita tō ʻoe mau atua e nehenehe e pāhono i tō ʻoe hinaʻaro, tōʻu rā Atua, terā ia Atua o te raʻi, terā ia Atua poiete, terā ia Atua Elohim. Nāna e hōroʻa mai terā ʻite, terā paʻari i roto iāʻu, nō te pāhonoraʻa ia i tō ʻoe hinaʻaro. Auē hoʻi te faʻahiahia e mau taeaʻe, mau tuahine. Auē hoʻi te huru o Taniera i ʻō nei. Tē hinaʻaro ra vau e hoʻi faʻahou mai i roto i terā manaʻo, ʻahani paha tātou teie, haere tātou i mua i te peretiteni, nō te pāhono i te hinaʻaro o te peretiteni, ʻua ʻite tātou e haʻamaitaʻi mai, hōroʻa mai te peretiteni i te tahi maitaʻi nō tātou, ʻa ʻoiʻoi roa tātou i te parau ra, nōʻu teie ʻite, nāʻu te mau faʻanahoraʻa. E ʻō nei hōʻē atoʻa ia huru, ʻaita rā ʻo Taniera i nā reira. ʻUa faʻahaʻehaʻa, ʻua vai noa Taniera i roto i terā huru haʻehaʻa, i te nā ʻōraʻa ē te Atua te tumu o te mau mea atoʻa. E tā tātou e ʻite ra i teie poʻipoʻi. E te Atua tō te raʻi, tē faʻaʻite mai ia, tē faʻaʻite mai ia i te parau moʻe, tē taʻa ra ia tātou terā parau, te parau moʻe. Parau i moʻehia iā ʻoe e te ariʻi. Nā te Atua e faʻaʻite mai. Nā te Atua e faʻaʻite mai. ʻO tē faʻaʻite mai e te ariʻi ra ia Nepukaneta i te mau mea e tupu i te mau mahana hopeʻa nei. E aha te auraʻa o terā parau e faʻaʻite mai iā ʻoe e te ariʻi Nepukaneta, e tē parau ra tātou ʻāruʻe ra i teie hepetoma iho nei ē. ʻAita paʻi te Atua e māʻiti i te hōʻē tamariʻi nō roto hoʻi i tōna ʻutuāfare, e parau paʻi tātou e mau tamariʻi tē tiʻaturi iāna, nā roto paʻi i te taʻata e hōroʻa ai ʻōna i teie ʻōrama, ʻaita. ʻUa māʻiti rā ʻōna i te hōʻē ariʻi ʻētene, nā roto i te ariʻi ʻētene e faʻaʻite i roto i te ariʻi ʻētene ʻo ʻoe Nepukaneta, E tae te hōʻē mahana e mou tō ʻoe parau, e oti tō ʻoe oraraʻa. Nō te faʻaʻiteraʻa ia Nepukaneta ē, te Atua, te ariʻi, ʻaita e ariʻi hau aʻe i te Atua. Nō reira, tā tātou ia i ʻite ra i teie poʻipoʻi, faʻaʻiteraʻa ia ʻoe te ariʻi. Tō ʻoe pātireia, tō ʻoe parau, e mou ʻōna i te hōʻē taime. Nō te mea tē parau ra te ʻīrava ē, faʻaʻite mai te ʻohipa i tupu i te mau mahana hopeʻa ra. Tōna auraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻite tātou i ʻō nei, e aha te parau o teie nei ao? E aha te hopeʻaraʻa o te parau o teie nei ao? ʻIa au tā te Atua e parau mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi. Nā roto i teie ariʻi, faʻaʻohipa te Atua ia Taniera, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou, e hopeʻaraʻa tō teie nei ao. Teie nei, nō te pāhonoraʻa i te reira manaʻo, e au ia tātou ʻia faʻahope mai tā tātou taiʻoraʻa, e tē nā ʻō ra ē, ʻo tē taʻoto nā ʻoe ra, e te riʻa o tō upoʻo i niʻa i tō roʻi ra, ʻo teie nei ïa. Tē taʻa ra ia tātou, ʻo teie nei ïa. E aha te mea tā tātou e ʻite ra i ʻō nei? Tē ʻite ra ia tātou i te mea ʻo tā ʻoe e ʻite ra e te ariʻi, tātara atu vau. Nō te mea ʻua hōroʻa mai te Atua i terā ʻite i roto iāʻu nō te tātara atu. E te ʻīrava 29, ʻo ʻoe rā, e te ariʻi, i tupu tō ʻoe mana i niʻa i tō roʻi na. I tupu tō ʻoe manaʻo i niʻa i tō roʻi na. I te mau mea e tupu e a muri noa atu. E ʻo tē faʻaʻite mai i te parau ʻaro ra. Terā parau nō tātou i teie mahana, tāʻu hinaʻaro ra e rave tātou i te hōʻē taime, terā parau e te parau ʻaro. Tā tātou ïa tumu parau nō teie nei hepetoma. Du mystère à la révélation. Mai roto mai te parau ʻaro, e tae roa atu i roto i te haʻamāramaramaraʻa o taua parau ʻaro ra. E aha taua parau ʻaro ra? Terā mystère e parauhia ra. Te ʻohipa ïa e tupu i teie nei ao. E aha te parau nō ananahi? E aha tō tātou parau nō ananahi? E aha te parau teie nei ao i roto i te anotau hopeʻa? E reira te Atua e tātara mai ai terā parau ʻaro, nā roto ia Taniera, nō te faʻaʻiteraʻa ia ʻoe te ariʻi ē, tāmau faʻahou ā tātou i te taiʻo i te pae hopeʻa o teie nei ʻīrava 29. ʻUa faʻaʻite ïa ia ʻoe i te mau parau e tupu e a muri noa atu. ʻĀreʻa ʻo vau nei, terā teie parau, mau taeaʻe, mau tuahine. ʻĀreʻa ʻo vau nei, ʻo vai teie e parauhia ra? ʻO Taniera hoʻi teie e parau nei nōna. ʻĀreʻa ʻo vau nei, ʻaore teie nei parau ʻaro i faʻaʻitehia mai iāʻu nei, nō te mea tē rahi nei tōʻu paʻari. Tē taʻa ra ia tātou. ʻAita paʻi te Atua i hōroʻa i terā, ʻia nehenehe ʻia rahi te paʻari o Taniera, ʻaita Taniera i faʻateitei iāna. E ʻere nō te mea i nehenehe ʻo Taniera e pāhono i terā uiraʻa tā te ariʻi ē, i nā ʻō ʻo Taniera, ʻo vau te mea māramarama aʻe i roto ia Papuronia. ʻAita. ʻUa hōroʻahia mai, nā vai i hōroʻa, nā vai i hōroʻa i terā ʻite i roto ia Taniera? Tā tātou ïa mau ʻīrava i taiʻo iho nei, ʻīrava 28, haʻapāpū mai ra ia tātou, i roto i te taʻoto tā Taniera e ʻite, e muri mai tō te Atua hōroʻaraʻa i te faʻateniteni nei Taniera i te Atua nā roto i te mau pure atoʻa, ʻoia i hōroʻa i terā ʻite i roto ia Taniera. Te huru faʻahou ā tā tātou e au ʻia rave, mau taeaʻe, mau tuahine. Te huru e au ʻia rave. Terā ïa huru tā tātou i paraparau iho nei i roto i te Firipi i te pene 2. Nō tō Ietu faʻahaʻehaʻaraʻa iāna e tae roa atu i roto i te auraroraʻa, auraroraʻa i roto i te parau nō te pohe, tei hea pohe? Te pohe tātauro, e te pohe tātauro, e ʻere te tahi pohe maitaʻi, e pohe haʻamā, te reira i roto i te tau o te ʻāti Roma i terā tau. ʻIa haʻatātauro-anaʻe-hia te hōʻē taʻata i roto i tōna oraraʻa, haʻapohe-anaʻe-hia nā roto i niʻa i te tātauro, taʻata ʻino roa teie. E ʻo Ietu, ʻua tae roa Ietu i roto i terā huru haʻehaʻa, te huru atoʻa o Taniera tā tātou e parau nei. E nō terā huru tā Ietu i rave, e tē parau ra te ʻīrava i muri mai ē, nō te reira huru, faʻateitei roa ai te Atua iāna. Mai te peu ē, e au te taʻata ʻia faʻateiteihia, ʻeiaha nā te taʻata e faʻateitei iāna iho. E vaiiho rā tātou ē nā te Atua e faʻateitei ia tātou. Mea nāfea te Atua e faʻateitei ia tātou? Faʻahaʻehaʻa ia tātou ia tātou. E ʻere ānei? Terā ïa parau tā Ietu i parau i niʻa ia Petero, Petero, ʻaore au i haere mai ʻia tāvinihia, ei tāvini rā. ʻUa haere roa mai te Atua e horoi i te ʻāvae o te taʻata hara, tei hea ïa Atua tā ʻoutou i ʻite ra i roto i teie nei ao, mai terā te huru? Tei hea, ʻo vai e Atua? Te Atua tā te taʻata e haʻamori nei i teie mahana, nā te taʻata e haere e faʻatāhinu iāna. Teie, ʻaita, nā te Atua e haere mai e faʻatāhinu i te taʻata. Tē taʻa ra ia tātou i te huru haʻehaʻa o terā Atua tō tātou, roto i tōna here, roto i tōna paʻari, e te mea ïa ʻo tā tātou i ʻite ra atoʻa i roto i te huru o Taniera, ʻaita ʻōna i faʻateitei iāna, ʻaita ʻōna i peta te ariʻi, ʻia nehenehe te ariʻi e faʻateitei iāna, ʻaita, tē parau ra rā ʻoia i te ariʻi, e ariʻi, ʻia ʻite mai ʻoe nō te Atua terā ʻite, terā paʻari. Voilà. E te ʻohipa ïa ʻo tā tātou e hoʻi faʻahou i roto i te parau nō Ietu. Mea faʻahiahia roa nāʻu ʻia taiʻo na vau i roto i teie nei Firipi i te pene 2, te mau taime atoʻa e taiʻo na vau i teie pene parau e taʻinohia na vau. ʻO vai paʻi vau nei i mua paʻi i terā maitaʻi rahi, i terā Atua tei haere roa mai i roto i tō tātou ao, ʻo vai paʻi vau nei? E ʻere ānei terā uiraʻa i uihia e Tavita i roto i teie Taramo 8? ʻO vai rā te taʻata nei i manaʻo mai ai ʻoe iāna? ʻO vai vau nei, ʻo vai tātou nei i manaʻo mai ai te Atua ia tātou? E ʻua haere roa mai te Atua, ʻua faʻahaʻehaʻa roa ʻoia iāna, ʻua auraro roa ʻoia i te hinaʻaro o te Atua, e te reira auraroraʻa ʻua haere roa i roto i te pohe, e ʻere te pohe ʻē roa atu, terā ïa pohe haʻamā roa, te pohe o te tātauro, te pohe o tā Ietu i amo, i pohe nō tātou. Inaha hoʻi ē, e ʻite au iāna ʻia pohe i teie pohe. ʻUa rave rā ʻōna i tō tātou tiʻaraʻa i niʻa iho iāna. Te reira ʻaroraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, e hoʻi roa tātou i roto i te ʻāʻamu, i roto i te parau nō te ʻō i Tetemane. I roto i te ʻō i Tetemane, i parau ai ia tātou, i roto i te roaraʻa o te oraraʻa o Ietu i teie nei ao, nā mua ʻoia e hoʻi i te vāhi e ārai mai ai ʻōna nō tātou i teie mahana, te vāhi fifi roa, i roto i te oraraʻa o Ietu, i roto i tāna tāviniraʻa nō tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, e parau atu vau ia tātou, e ʻere i te tātauro. E ʻere roa atu i te tātauro. Te vāhi fifi roa ra, i roto i terā ʻaroraʻa tō Ietu, i roto i te ʻaroraʻa te maitaʻi e te ʻino, i roto i te ʻō i Tetemane. I te taime ïa i te Atua i parau ai, Ietu i parau ai i tōna Metua i te ao ra, e tōʻu Metua i te ao ra, e tōʻu Atua, ʻia tiʻahia ia ʻoe, ʻia tātara ʻē atu i teie nei ʻāuʻa. E toru taime i tō Ietu parau noa ra i teie parau. Nō te mea ʻua ʻite Ietu ē, i roto i teie ʻāuʻa, ʻo te riri rahi ïa o te Atua, nō tō teie nei ao. E te reira te riri, te reira te māuiui tāna e amo, nō te faʻaoraraʻa ïa ia ʻoe i te pohe mure ʻore. Nō te faʻaoraraʻa ïa i teie nei ao i te pohe mure ʻore. E toru taime i tō Ietu parauraʻa, e tōʻu Metua, ʻia tiʻahia ia ʻoe, ʻia tiʻahia ia ʻoe, ʻia tiʻahia ia ʻoe. ʻIa ʻiriti atu i te ʻāuʻa. Te pae hopeʻaraʻa o te reira parau. ʻAore ra Ietu e toru atoʻa taime. ʻIa tiʻahia rā tō ʻoe hinaʻaro. E aha te hinaʻaro o te Atua? Te faʻaoraraʻa ïa ia tātou. Mea nāfea te Atua i te faʻaoraraʻa i teie nei ao? Nā roto ia i te tātauro. Terā ïa tātauro tei amohia e tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Terā ïa parau tā Ietu i parau ihora i roto i te raʻi, terā ïa nā parau e hitu, ā? Te parau hopeʻa tā Ietu i parau, e tāʻu Metua. E tāʻu Metua. Tē tuʻu nei au i tāʻu vārua i roto i tō ʻoe rima. Entre tes mains, je remets mon esprit. Taupaʻi ihora te upoʻo o Ietu. Tōna auraʻa, ʻua taʻoto Ietu i te taʻotoraʻa hopeʻa o teie nei ao. Tōna auraʻa, ʻua amo ʻo Ietu i te parau nō te pohe. Mau taeaʻe, mau tuahine, e te reira te mea tē au ia tātou ʻia māramarama, tāʻu e ʻite nei i roto i teie ʻīrava 30, mea nāfea ʻo Taniera i te faʻahaʻehaʻaraʻa iāna, i te parauraʻa i te ariʻi, e te ariʻi, ʻia ʻite mai ʻoe, e ʻere nāʻu, e ʻere nōʻu te ʻite i te paʻari, ʻia ʻite mai rā ʻoe nō ʻō mai ia i te Atua ra. Faʻahaʻehaʻa ʻo Taniera iāna, mai ia Ietu e faʻahaʻehaʻa iāna, nō vai? Nō tātou. I mua ia vai? I mua ia i teie ariʻi, i mua ia tō tātou Atua. Terā ia parau tā te mau terafi i parau na, ʻia taiʻo na tātou i roto i te Itaia i te pene 6, e toru taime i te mau terafi i te parauraʻa ē, e moʻa, e moʻa, e moʻa tō ʻoe Iehova Tāpaota. Te mau terafi, ʻia taiʻo na tātou i teie pene 6 i nā ʻīrava mātāmua roa, e parau ra ē, e toru pererau tō rātou. E toru pererau. Piti pererau nō te hunaraʻa i tō rātou aro i mua i terā Atua moʻa, e piti pererau nō te hunaraʻa i tō rātou tino i mua i terā Atua moʻa, e piti pererau nō te mauʻeraʻa, i te piʻi hua noa raʻa, e moʻa, e moʻa, e moʻa tō ʻoe Iehova Tāpaota. Mea nāfea paʻi tā tātou hiʻoraʻa i te Atua i teie mahana? tātou e faʻaroʻo mai nei, tātou e hōroʻa mai nei tō tātou taime, mea nāfea tā tātou e hiʻoraʻa i te Atua i teie mahana. Hōʻē ānei rā hiʻoraʻa mai tā teie mau merahi e faʻahanahana, e faʻateniteni nei i te Atua i te nāʻōraʻa e moʻa? Mea nāfea tā tātou haʻamoʻaraʻa i te Atua i teie mahana? Inaha hoʻi i roto i te ture tā te Atua i pāpaʻi. Te ture hoʻi tā te Atua, nā tōna hoʻi rima i pāpaʻi. E te reira ture ʻua pāpaʻihia i niʻa i te ʻōfaʻi, i niʻa i te papa. E teie ture, terā ture ʻua pāpaʻi i roto i tō tātou ʻāʻau. E teie ture rā o te Atua iho teie. Te huru mau teie o te Atua. E tē parau ra te Atua i roto i nā ture mātāmua e maha, ʻeiaha ʻoe e faʻahiti faufaʻa ʻore noa te iʻoa o te Atua. Mai te peu paʻi teie mau merahi, i mua i te moʻaraʻa o te Atua, tē vai ra terā faʻaturaraʻa i tō rātou i te Atua, e tāua te taʻata nei. Mea nāfea tā tāua hiʻoraʻa i te Atua i teie mahana? Tā Taniera ia i ʻite ra i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine. Terā faʻaturaraʻa tō Taniera i mua i te Atua tāna e tiʻaturi nei. ʻAita Taniera e faʻatura i terā Atua tō Nepukaneta. E Atua pohe te reira mau atua, e Atua pau te reira mau atua. Teie rā Atua tā Taniera e faʻahanahana nei. Terā ia Atua tei faʻatātaurohia i niʻa i te tātauro. Nō vai? Nō tāua ia e faʻaroʻo mai nei i teie poʻipoʻi. Nō reira, e te reira te mea e au ia tātou e faʻahanahana. ʻO tei faʻahaʻehaʻa, faʻateiteihia. Nā vai e faʻateitei ia tātou? E ʻere nā te taʻata. Il faut jamais demander l'honneur de l'homme, hein? Te hōʻē mahana e faʻateitei te taʻata ia tātou, ʻia tae anaʻe i te pae hopeʻa, nā faʻaruʻe mai e ʻoia ia tātou, nā pere hū moʻo rā noa atu ai tātou i raro. Tā tātou i terā hīmene, moʻo rā hēhī, hein? Moʻo rā perehu, perehu, kanikani, hein? E haere roa tātou i terā huru, mai te peu nā te taʻata e faʻateitei ia tātou, e ʻite mai tātou e te hōʻē mahana, nā te taʻata noa hoʻi e haʻaperehu ia tātou. ʻIa ʻite rā tātou, mai te peu nā te Atua e faʻateitei ia tātou, tei roto ia ʻōna te hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi. Tei roto ʻōna te hōʻē faʻanahoraʻa hanahana. E te mea ia ʻo tāʻu e hinaʻaro ra e parau nō tātou i teie mahana. Faʻahanahana i te Atua, faʻateitei i te Atua. Mai te peu faʻaʻohipa te Atua ia ʻoe nō tōna hanahana, ʻeiaha tātou e faʻahoʻi mai terā maitaʻi i roto ia tātou. E parau ra nō te Atua i terā maitaʻi. Nā mua tātou haere roa i mua tā tātou tuatāpaparaʻa, faʻahaʻamanaʻo noa i tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, teie taime, faʻaroʻo mai tātou i te tahi hīmene nā tātou. māuruuru maitaʻi nō teie hīmene tā tātou, i roto i teie Taramo 118, e Taramo nehenehe roa teie, teie te rōpūraʻa o te parau a te Atua, ʻia taiʻo nei tātou i roto i te Taramo 117, te Taramo poto roa aʻe i te reira, i roto i te Taramo 119, te Taramo roa roa, e rōpū i nā Taramo e piti, tē ʻite ra tātou i ʻō nei te rōpūraʻa o te parau a te Atua, Taramo 118, ʻīrava 8, tē nā ʻō ra ē, e mea maitaʻi te tiʻaturi iā Iehova, i te tiʻaturi i te taʻata nei. E mea maitaʻi te tiʻaturi iā Iehova, i te tiʻaturi i te hui ariʻi. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, e mau ʻīrava faʻahoro anaʻe teie nō tātou, nō te faʻaitoitoraʻa iā tātou e te huru o Taniera, i roto i terā tiʻaturiraʻa tōna i te Atua, terā Atua poiete, terā Atua tei herehia e ana, tō tātou Atua tei hōroʻa mai tōna maitaʻi rahi nō tātou, e ʻia hoʻi mai ā tātou i roto i tā tātou parau, e te faʻahiti ra hoʻi ʻo Taniera ē, e ʻere nōna terā ʻite, e ʻere nōna terā paʻari, eʻita roa, ʻaita roa atu hōʻē taʻata e nehenehe e tātara i teie, ʻia ʻite mai ra ʻoe e te ariʻi, te tumu te Atua e hōroʻa mai ai terā paʻari i roto iāʻu, e i roto i te ʻīrava 30, te pae hopeʻa o te ʻīrava tē nā ʻō ra ē, ʻia faʻaʻitehia rā te auraʻa i te ariʻi, e ʻia ʻite hoʻi ʻoe i tō ʻoe manaʻo i roto i tō ʻāʻau ra. Nā ʻō ra, hōroʻahia teie parau, nā roto iāʻu i te Atua, nō te faʻaʻiteraʻa iā ʻoe e te ariʻi ē, te ʻohipa e tupu, nā roto iā ʻoe. ʻĪrava 31, tē ʻite ra ʻoe, terā, te haʻamataraʻa o Taniera, i te tātara, i te taʻoto. E here, ʻaita tātou e tae atu ra i niʻa i te auraʻa, haere noa tātou i niʻa i te taʻoto. I te auraʻa, te auraʻa o teie taʻoto, ananahi ia tātou haere i roto i te reira manaʻo. Haere rā tātou i niʻa i te taʻoto, tei moʻehia e te ariʻi, tei ʻore te ariʻi i ʻite. Haʻamata ra tātou i te tātara, nā te ʻīrava hoʻi e tātara ra, tē ʻite ra ʻoe e te ariʻi. E inaha, te hōʻē tiʻi rahi. Ai, mea nehenehe tā tātou parau i teie poʻipoʻi. Haʻapāpū roa ra ʻo Taniera ē, te ariʻi, te mea tā ʻoe i ʻite i roto i tā ʻoe taʻoto, e tiʻi rahi, e ʻītoro. E parau paʻi ia tātou ē, e parau teie nō teie nei ao, e te ariʻi. E tē nā ʻō ra te ʻīrava muri mai, e ʻo taua tiʻi rahi ra hoʻi, e te ʻanaʻana, ʻua tiʻa mai ra ia i mua i te aro ra, e mea riʻariʻa hoʻi tōna huru. Tiʻi ʻanaʻana, ʻua tiʻa mai i mua i tō ʻoe aro, e te parau ra e huru riʻariʻa tō teie tiʻi. ʻĪrava 2, te ariʻi e ʻite mai ʻoe, te upoʻo o taua tiʻi ra, te upoʻo o taua tiʻi nei, e ʻauro maitaʻi ia. ʻAuro maitaʻi. Te tuhaʻa mātāmua te reira i roto i te tiʻi tā Taniera e faʻaʻite nei, e ʻite ra ʻoe i te tahi tiʻi, mea nehenehe, mea riʻariʻa atoʻa ra. E te upoʻo o taua tiʻi ra, te ariʻi, ʻia ʻite mai ʻoe, ʻua faʻaauhia te reira upoʻo, mai te ʻauro maitaʻi ra. Tē taʻa ra ia tātou ʻia parau-anaʻe-hia te parau o te ʻauro, taoʻa faʻahia, taoʻa auhia te reira i te taʻata, taoʻa, e parau paʻi tātou ʻimihia te reira i te taʻata. Taoʻa ʻimihia te reira i te taʻata. E te upoʻo o taua tiʻi ra, e upoʻo ʻauro ia. E ʻauro maitaʻi, e ʻere i te tahi ʻauro, nā parau paʻi tātou tūtuʻa noa, te parau ra paʻi e ʻauro maitaʻi. E te ʻōuma e nā rima. Te piti o te tuhaʻa i niʻa iho i teie nei e tiʻi, e te ariʻi, ʻia ʻite mai ʻoe te ʻōuma e te rima, ʻia ʻite mai ʻoe e ʻārio ia. ʻĀrio. Tōna auraʻa mai te ʻauro, ʻua topa roa mai tōna faufaʻa, tōna paʻi maitaʻi rahi, ʻua topa roa mai terā maitaʻi, mai te ʻauro, haere roa mai i niʻa iho i te ʻārio. Te muri mai, tē nā ʻō ra ē, e te ʻōpū e te hūmaha, hūmaha, te ʻōpū e te hūmaha, te toru ia o te tuhaʻa, i niʻa iho i teie tiʻi, e aha ia te mētaro e faʻaauhia nō te toru o te ʻumaha, e tē nā ʻō ra ē, e veo ia, tē taʻa ra ia tātou, ʻua topa faʻahou mai ia te faufaʻaraʻa, ʻaore te faʻahiahiaraʻa o teie mētaro, mai te ʻauro, ʻārio, haere roa mai i niʻa iho i te veo. ʻĪrava 33. ʻO nā ʻāvae ra, e ʻāuri ia. Haere roa mai tātou i niʻa iho i te ʻāvae, niʻa iho i te ʻāvae. E te parau ra, e ʻāuri. E te taupoʻe ʻāvae ra, e ʻāuri te tahi pae, e ʻārae ia hoʻi te tahi pae, tē taʻa ra ia tātou i tō tātou taupoʻe ʻāvae, haere atu i roto i te manimani paʻi ia, terā manimani, terā ʻahuru manimani ʻāvae tō tātou, e te parau ra, mea ʻānoʻi paʻi. Mea ʻānoʻi. ʻĀuri, ʻānoʻihia mai te ʻārae. Topa roa te faito maitaʻi o teie mau mētaro. Hoʻi faʻahou ā tātou nā muri, tāmata tātou i te māramarama, te ariʻi, teie tiʻi, tā ʻoe i ʻite nei, Te upoʻo roa, faʻaauhia te upoʻo roa nā mua roa i te ʻauro mai te taʻi. Te tāʻu e parau ra ia tātou i parau-anaʻe-hia te ʻauro, taoʻa maitaʻi terā. E mea ʻimihia ʻōna i te taʻata, mea auhia ʻōna i te taʻata. Nō te mea e faʻariro ʻoia ia te taʻata ei taʻata moni, ʻere ānei, taʻata moni. E haere tātou i te fenua Peretiria, ʻaore rā haere atu tātou i te fenua Marite. Tē vai ra paʻi terā mau taʻata e parauhia les chercheurs d'or, mau feiā haere ʻimi i te ʻauro. E ia, mea haere anaʻe rātou e ʻimi, mea ʻimi hoʻi, mea hoʻo mai te tahi mau mauhaʻa nō te ʻimiraʻa i te ʻauro, e mea taoʻa ʻimi-roa-hia te taʻata i teie mahana, e te upoʻo o teie ariʻi, ʻo teie tiʻi, ʻo tē faʻaauhia ei ʻauro. Muri mai te faito pūai o te mētaro, ʻāreʻa ʻoia, argent, tā tātou e parau nei, eh? Argent. E muri mai, te parau ra i niʻa i te 14, e veo ïa, ʻia parau-anaʻe-hia te parau nō te veo, ʻua topa faʻahou mai ïa te faito o te maitaʻi o teie nei mētaro. E haere nei mai tātou i raro mai, parau-anaʻe-hia e veo ra, airain, ïa, argent, e haere mai i raro, e haere mai tātou i raro roa, te parau ra ē, ʻāvae, ʻīrava 23, nō nā ʻāvae ra, e ʻāuri ïa, e te taupoʻe ra, e ʻāuri te tahi pae, e ʻaraea hoʻi te tahi pae. Tōna auraʻa i roto i teie cheville, tā tātou e parau ra, mai te cheville haere atu i raro, taupoʻe ʻāvae haere atu i roto i te manimani. ʻUa ʻānoʻi noa teie ʻohipa, ʻānoʻi ʻāuri, ʻānoʻi ʻaraea. I hāmani nei tātou i tō tātou fare, tīmā anaʻe tātou, eʻita tātou e ʻānoʻi i te ʻāuri e te vari, e ʻere ānei, e Tioti, ʻia tīmā anaʻe tātou i tō tātou fare, e rave hoʻi tātou i te ʻāuri e te tīmā. Te reira e tano maitaʻi hoʻi ia rāua i ʻō nei, ʻaita tōna e faʻaauraʻa, ʻaita paʻi tōna maitaʻiraʻa. ʻAita e maitaʻi e ʻitehia ra i roto i te ʻaraea e te ʻāuri i ʻānoʻihia ʻōna, e parari i muri, e pūrahu i muri, tōna auraʻa, e te fifi o teie nei tiʻi, tei hea tōna paruparu, tei raro roa ia i te ʻāvae, tei raro paʻi i te ʻāvae, ā? Tōna upoʻo ʻaita atu e maitaʻi roa, haere mai i muri mai, mea maitaʻi atoʻa, terā rā ʻua topa te faito, haere atoʻa mai ʻua topa faʻahou te faito, ʻua haere roa anaʻe mai te pae hopeʻa o teie tiʻi, e tā tātou e parau ra, ʻua ʻānoʻi noa te ʻāuri e te ʻaraea. I roto i ananahi, ananahi, i reira tātou tātara mai teie, i te ʻohipa ïa tā tātou i ʻite ra i roto i teie ʻōrama tā te ariʻi i ʻite. E, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava 35, parari atu ra, parari atu ra teie ʻāuri, e te ʻaraea, e te veo, e te ʻārio, e te ʻauro, riro atu ra mai te ota i te mau vāhi papaʻiraʻa ʻahune ra. Puehu ʻē atu ra i te mataʻi e ʻaita atu ra e vairaʻa. Riro atu ra taua ʻōfaʻi ra e tiaʻi i taua tiʻi ra, e mouʻa rahi e fāʻi roa aʻera i te ao atoʻa nei. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine. Te parau ra tā tātou ʻīrava ē, muri mai iā ʻoe, muri mai i teie manimani, e fā mai te tahi ā ʻōfaʻi, e parau paʻi tātou, te tahi ā ʻōfaʻi, e te reira ʻōfaʻi, ʻaita i taʻahia-noa-hia ra te haereraʻa mai. E te haereraʻa mai terā ʻōfaʻi, tano rā ïa ʻōna i te vāhi paruparu roa o teie tiʻi. E te parau ra tātou i te vāhi paruparu roa o teie tiʻi, ʻo te ʻāvae ïa. E nō te aha, te parau ra tātou, nō te mea tē arataʻi ra te ʻīrava ia tātou, ʻaita e tuea ra, ʻaita e faʻaauraʻa i roto i te ʻāuri, e te ʻaraea, ʻaita tōna e maitaʻiraʻa. E pūrehu ʻōna, ʻia taorahia te tahi ʻōfaʻi i niʻa iho, e ʻere ānei, marua ʻōna. Te tahi noa parau hoʻata nō tātou, te tahi noa parau hoʻata nō tātou. Tōʻu metua tāne e ʻāvae e goutte tōna. Mai te peu e nā pīhaʻi mātou i tō mātou metua tāne i te haere, e tīaʻihia mātou, e tiʻapaʻi tō mātou metua tāne, e taʻata rahi teie, pāutuutu maitaʻi. ʻIa tupu anaʻe hia ʻōna goutte tōna point faible, ʻāvae, tōna auraʻa, roʻi noa mai ʻoe te tahi niʻau, tāʻiri noa i niʻa iho, mea ravaʻi e te māuiui, nei atoʻa ïa, nā mua tātou haere i mua, tē vai ra te tahi niniu nā tātou, fāriʻi tātou i te niniu, alo, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻorometua. E, ʻia ora na taeaʻe. Māuruuru nō te mau haʻapiʻiraʻa tā ʻoutou e paraparau mai ra. Pāpā. Pāpā, pāpā, faʻaroʻo mai ra ʻoe? Nehenehe ʻoe e faʻaātea riʻi tā ʻoe ʻāfata radio, nō te mea tē vavā ra paʻi i ʻō nei, ā? Ara. Faʻatae riʻi noa atu ʻoe. Ok. Tē hiʻo ra paʻi vau parau nō Taniera paʻi tā ʻoutou parau hoa. Tē ʻite ra vau te hōʻē taʻa i roto ia Taniera, e te tahi mau taʻata. Tē vai ra terā haʻehaʻa i roto ia Taniera. Tē vai ra terā here tōna i tōna Atua. E tē hinaʻaro ra ʻōna e faʻaʻite ia tātou te ʻohipa e rave, e here mai te Atua ia tātou, i tāna ʻīrava. Nō reira, e haʻapiʻiraʻa nehenehe roa terā nō tātou nō te anotau hopeʻa nei. Inā reira tō tātou, i tō tātou mau taʻata tupu. E hōʻē terā hiʻoraʻa nō te faʻafaitaraʻa mai te mau taʻata tei ʻore i ʻite i te parau mau ia tātou. Terā here, terā haʻehaʻa. Nō te mea, ʻo Ietu, nā mua atu, ʻua ani te hōʻē taʻata ʻāpī, e tōʻu metua maitaʻi, e aha tāʻu ʻohipa maitaʻi e rave, e noaʻa ai te ora muri. E parau ra ʻo Ietu, tōna haʻehaʻa, ʻeiaha ʻoe e haʻamaitaʻi mai iāʻu. ʻO te Atua anaʻe ra te maitaʻi. ʻAita ʻōna hinaʻaro faʻateitei iāna. Hōʻē terā hiʻoraʻa. ʻUa fāriu ʻōna i te taʻata ʻāpī i niʻa iho roa i tōna metua. ʻAita ʻōna i fāriu i niʻa iāna. E tā Taniera atoʻa ia ʻohipa e rave ra, fāriu ia tātou i te Atua, ʻo Iehova, te Atua tei poiete mai ia tātou e te mau mea atoʻa i te fenua. Nō reira, teie mahana, haʻapaʻo maitaʻi. Tātou, tei parauhia ia tātou te parau mau. E te parau ra, ʻeiaha tātou i hape i tā. ʻA parau te parau, ia au i pāpaʻi i te Pīpīria. E te parau ra, tāpaʻi parau, tei topa i te moʻoraʻa. E te ʻohipa hoʻi ia, e tupu ra, ʻua tītau mau ʻorometua nei i te moʻoraʻa ʻāpī, e ʻua faʻaruʻe i tā rātou mau vahine. Tē hoʻi noa mai ra terā mau parau, i niʻa iho i te mau taʻata o te Atua, e mai te reira, ʻaita te taʻata e tiʻaturi faʻahou i te parau mau. E parau rātou ē, nō vai haʻavare ra. Tā rātou mau parau e rave ra, e au e nā o teie nei. Nō reira, haʻapaʻo maitaʻi. E riro te parau, e nei te parau hauti, e parau ra i te parau, ʻia aro mai te taʻata. Te parau ra te pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia haʻapiʻi ʻoe i te hōʻē taʻata. Nā mua iā ʻoe. ʻIa ora ʻoe, e piti, te feiā e faʻaroʻo mai ra. ʻIa ora atoʻa rātou i te parau tā ʻoe e haʻapiʻi. Te reira noa, māuruuru fārerei ā. E, māuruuru i te reira manaʻo, māuruuru pāpā i te reira manaʻo, e te reira hoʻi te huru tei au ia tātou ʻia rave, nō reira e parau ē te mau mahana atoʻa i roto i te oraraʻa o Taniera, ʻua ora maitaʻi ʻo Taniera i roto i terā oraraʻa haʻamoʻa, tōna auraʻa, terā ʻati maitaʻi raʻa tōna i te Atua, hōʻē atoʻa ia nō tātou i teie mahana, ʻaita atoʻa i taui, ʻaita i taui roa, ʻia ʻati maitaʻi anaʻe tātou i te Atua, e ʻati mai te Atua ia tātou, e hotu tē ʻitehia i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E te reira parau, e ʻere nō rātou anaʻe, nō tātou pauroa i teie parau, faʻaitoitoraʻa hoʻi ia tātou, i roto i terā huru, terā rā huru tō Taniera, terā huru haʻehaʻa tō Taniera, ʻaita ʻoia i faʻateitei iāna, nō te mea ʻua ʻite ʻōna ē, e mauhaʻa noa ʻoia ʻōna tā te Atua e faʻaʻohipa, nō te faʻaʻiteraʻa i te ariʻi ē, te hinaʻaro o te Atua, e te parau o teie nei ao, e ʻo tātou atoʻa i teie mahana. Nō reira, e fō tātou e faʻaea noa i roto i terā huru haʻehaʻa, rester humble, hein? Noa atu te parau ra ʻoe, tiʻa tātou ra i te parau mau. Parau mau, ʻaita tā tātou e parau mau, nā te Atua te parau mau. Tā tātou nō te faʻaau noa raʻa i roto i te parau mau tā te Atua, e te fāriʻiraʻa i te reira parau mau, e te ora roa raʻa i te reira parau mau. Nō te mea te taʻata, mea hara ʻōna, tā te Atua rā te parau mau, terā rā, noa atu terā huru tō tātou, e faʻaʻohipa te Atua ia tātou nā roto i tōna mana, te mana o te Vārua Maitaʻi, nō te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata atoʻa, te hinaʻaro, e te here, e te aroha o tō tātou Atua. Nō reira, tē parau ra vau ē, ʻaita tāʻu e parau mau, teie parau mau tāʻu e faʻatae nei, faʻaitoito nei, nō ʻō mai ia i te Atua, tā te Atua e hōroʻa mai, e faufaʻa paiati nōʻu, nō te tautururaʻa iāʻu nā mua roa, e ia tātou pauroa i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. ʻIa faʻaea noa tātou i roto i terā manaʻo, e mea au roa hoʻi te reira manaʻo, ʻia pārahi tātou i roto i teie manaʻo. Tē taʻa ra ia tātou, i hoʻi mai tātou i roto i teie parau nā tātou, te vāhi fifi o teie tiʻi, e parau paʻi tātou i te vāhi paruparu o teie fiʻi. ʻIa parau anaʻe tātou i te mau mētaro e ʻitehia ra i roto i teie nei tiʻi, ʻoia hoʻi te ʻauro, haere mai ē, i topa mai ʻoia i raro i te faufaʻa, haere roa mai e topa roa tōna maitaʻi e haere roa i niʻa i te ʻāraea. Te parau terā o te oraraʻa o te taʻata. Hāmani te poieteraʻa mai te Atua i te taʻata, poiete te Atua i te taʻata, nō te ora mure ʻore. Māʻiti atu ra te Atua, māʻiti atu ra te taʻata i tōna hinaʻaro, e aha te ʻohipa i ʻitehia, tō te Atua, tō te taʻata raveraʻa i tōna hinaʻaro, terā ia parau ē, e repo ʻoe, e hoʻi faʻahou ā ʻoe i roto i te repo. Te parau ia o teie nei ao, faʻaauhia teie nei ao i roto i teie nei taupoʻe manimani, tōna auraʻa ʻānoʻihia i te ʻāraea e te ʻauri, tōna auraʻa e hopeʻaraʻa i te parau o teie nei ao. Nō reira ʻoe e parau ai ia tātou te vāhi fifi o teie nei tiʻi, teie ia ʻāvae. E aha ia te auraʻa o teie parau? Te parau ra te ʻīrava i muri mai, e taiʻo tātou nei te ʻīrava 35, parari roa aʻera, parari roa atu ra te ʻauri, e te ʻāraea, e te veo, e te ʻauro. Puehu atu ra, ʻīrava 36, ʻo taua taʻoto ra ia, e nā mātou ia e faʻaʻite noa atu i te ariʻi, i te faʻaauraʻa nō taua taʻoto ra. Nō reira, ananahi ia tātou e tātara ai i te auraʻa nō te taʻoto tā te ariʻi i ʻite. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou parau i teie poʻipoʻi, mea faʻahiahia roa. Faʻaitoito roa ia tātou nō teie nō ananahi, nō te mahana nō ananahi, ʻia nehenehe tātou ʻia taiʻo hope roa mai tā tātou Taniera i te pene 2, taiʻo hope roa mai tā tātou Taniera i te pene 2, nō te mea i te mahana ʻua faʻaea tā tātou taiʻoraʻa i roto i te ʻīrava 36, e oti ananahi haere roa tātou i te ʻīrava 49, e reira tātou e tātara ai i te auraʻa, e aha tātou, tā te Atua e faʻaʻite mai ai ia tātou i te auraʻa nō te taʻoto, e te parau nō tātou nō ananahi. ʻIa nehenehe rā tātou i ʻite Taniera i te pene 2, te rōpūraʻa o te parau nō te pāpaʻiraʻa o Taniera i te pene 2, tē hinaʻaro mai ra te Atua e faʻaʻite ia tātou i te aha, e faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tē vai ra te tahi pātireia mure ʻore tā te Atua i faʻaherehere nō tātou. Terā ia parau tā Ietu e parau ē, ʻia oti iāʻu i te faʻaauhia te tahi vāhi nō ʻoutou, e hoʻi mai ʻoia e tiʻi ia tātou nō te hōpoi i te reira vāhi tā te Atua i fafau mai nō tātou. Nō reira te mau hoa here, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou faʻaroʻo maitaʻi i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, māuruuru atoʻa teie metua tāne tē hōroʻa mai i tōna manaʻo, tātou pauroa, e haʻamaitaʻi mai ia te Atua ia tātou i roto i te toʻa o teie mahana, e tiʻahia e te Atua e fārerei tātou ananahi, faʻateitei faʻahou ā ia i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, e faʻatae nei mātou ia tātou i te tahi parau faʻaitoitoraʻa nō tātou, nā te Atua hau tātou e tīaʻi, e tē hinaʻaro nei mātou e parau atu ia ʻoutou ē, ʻua here mātou ia ʻoutou. Pārahi anaʻe, Maranata, tē hoʻi mai ra tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia.